Joto no phai kaham risa bo YouTube channel wo. Akhe taoh krung ri ye bo channel no nrao subscribe khe ya khong khe subscribe khe di, akhe share pho no khe khulai di hing ye nrao no ma kabo phi ou. Akhe taoh krung ri je nai ye tongnai subscribe khe nai nrao no tre waiha khakchangmo hambai ma ri phi ou. Akhe tini kautma thai thai ni chung khnalai na. Bo khe ba le India haktor ni bsing yo ongmo ma kautma se. Bo lai thanngnai yo khrouhchai uchih ha thoiphi ha, akhe khrouh kurnoi chisa khe ba le ksa ong ha. Bo ni bsing yo tre khrouh chra khe ba le Cooper Hospital wo souh ha, are ye sa ou. Bo joto ongmo rao khe ba le ma ja mi hing khe, bo khe hor nouh wo nang ye, kham ye, akhe ksa ong ye thoinai rao se. Bo joto ongmo rao khe ba le muktui yo hing sing khe, India haktor ni Maharashtra, akhe Mumbai Goregaon hing ye naima keha residential building bo khe, keha area ni nouh aboro. Bo nouh chumo khe ba le seven stories hing ou, theka sning ka ou. Boro se phuaing ni daintham girdo wo hor nang ye tola thaoh nching yo hor nang ye kham ye bodei khe thoi mi are ye se ou. Thoinai khrouhchai akhe khrouh kurnoi chisa khe ba le ksa ong ha. Akhe tre bo ni bsing yo khrouhchra khe ba le Cooper Hospital. Boro wo brao khe ba le ekdom hamya, nenai hamya ongsouh ye brao ni thing yo khamsing ye serious ongmo ni bo panda ro souh ha, akhe tre keba brao pho no uchih ha serious, brao khe abo slái tre ongkuh ye bo khe ICU, jepho tongtui thanngtui naima zaga nai sna, abo dei ma rao wo khe brao no khe tong ou. Bata khe taoh jora wo thoinaima le joma khrouhchai bodei khe no sa ou. Akhe bo hor maimo khe ba le muktui dei ma ching brekhe ye mai saphi phai mi, hing khe keha tola thaoh zaga nching yo dukan manoi phalmo ma abo nching yo se hor bahcha mi are hing ye sa ou. Aro wo hor tola thaoh wo, phalmo ni zaga wo tini yo wang doka hing di, aro wo tre manoi gbangma rung ye tong yagmo, aboro nching yo se hor bahcha ha, hor bahcha ye aro nching se bo tre, theka sning building kchu naima paka aboro hor pah mai sa nang ye aro nching khaih kuthai krung ye bodei khe thoi mi are sa ou. Akhe thoinai rao ni bsing yo khe ba le kenoi khe ba le chrai are sa ou, akhe keha khe ba le broi houhgra no ong ha, akhe tre keha khe ba le chla bodei khe ong ou. Akhe building bo nouh tangmo khe ba le mphuh wo hing khe bosi saisinoi, bosi chidouh ma girda wo se tang ou are hing ye je aro wo naisuh ye. Abo ni kautma no nai nai mi khe bosuh wo se tang ou hing ye sa ou. Akhe boro bo paka wo aro wo tre, nouhba watoi akhe tre bo hor rao kham thanng phuh wo ma brekhe drao nai mtui di tma khe nai. Abo drao sohnaima ni bo panda wo zai khe mo ma abo ma kroi are hing ye sa ou. Akhe bo joto thoi ye thanngmo ni bo panda wo tini yo India haktor tui tongnai Narendra Modi Prime Minister bo pho no bo no betha, akhe uana khruhmo, akhe uana soingmo ma bung pho no phnuh ou are sa ou. Akhe tre aro ni local MLA, akhe tre aro ni MP rao, aboro gbangma bo no khna ye brao pho khadumo, akhe khasamo, akhe uana soingmo ma brao pho no phnuh ou hing ye sa ou. Akhe India haktor ni Narendra Modi bung pho no bini fund ni ching yo je abo thoinai rao no sahang ni nouhha ni joma wo senoi senoi khe ye ri nai are hing ye sa ou. Akhe tre aboro wo ksa cha ye hospital wo kláipai tongnai rao brao no pho no, sahang ni joma wo saisi kurnoichi, 50,000 ri nai hing ye bodei khe sa ou. Akhe abo mungthaoh phi ya ye tre brao no tre khadumo, akhe tre khasa khruhmo aro je ha the omsing yo ni houhgra thaoh CM, Chief Minister pho no, bung pho no ri nai joma wo, serba 5 lakhs ri nai nouh brouh rao no are hing ye bung pho no bodei khe ye, sa ou bodei khe ri nai hing ye taoh wo khupo bodei khe phai ye tong ou. Akhe Mumbai, Goregaon ni residential building theka sningma khammo ni deing yo bodei khe aro wo Mumbai rao le bodei khe aro hathái wo le nangkhruhmo tong, Maharashtra rao le, akhe Tripura tini ching Bru tongmo zaga wo le kham tma tmi ong pho bodei khe krungha pho no, nuh ye, akhe bodei ma le ong ya khou. Himba aro rao le rang tini yo tang jora wo le bodei khe no ongpai ye tong khe chini Bru tongmo zaga wo le specially bodei ma kroi khe no ong ye tong ou. Akhe nrao bodei ma bo no tini yo chini jati tongmo wo le kasi yagmo, akhe tre naimo hamya pho no hingmaimo ong ye tong ou. Akhe tini ni kautma le bo sa nung ha, nrao nai tongmo ni bo panda bari khakchangma suh khe ma tong. Akhe taoh krungri nrao bo channel no subscribe khe ya khong khe subscribe khe di, akhe share pho no khe di. Akhe nrao no tre ma kabo phi ou, uaingsouh ye bo channel no nrao ni choungmo ma tong ha sing khe comment wo khelai di hing ye nrao no makchai phi ou.